लाल कृष्ण आडवाणी ने 96 बीसी आसेमा salo kitingwi bono kaham hamjakma yapharkha hakotor ni montri bokhorok Narendra Modi aboni lagiwa Advani ni koboi tongmani tei sacrifice ni kogrono sika montri bokhorok aboni lagiwa bini ayokolog ni bagui bo sika bo srangsalo social media ni wishing to post khalaiwi sika bo bosika Lal Krishna Advani ni samang khalaima ni dororok jong jotono nasrangna ni nango hakotor ni hamkrani bagai sakbai thono chubo khabo bini yakomoni bagai no hakotor ni bo songrok tei bo karak ango bini Mumbai dofano thansa khalaiwi buskango ago goite langai manka aboni logiwa hakotor ni bosono kara khalaina ni bagai bini je samang khalaimani dororo abo hakotor ni luku rogno kha thangsari nai khanai shaka Modi hakotor ni montri bokhorok ni logiwa Lal Krishna Advani ni 96 BC achaima salno bono kha kaham tei hamjakma yapharkha Union Home Minister Amit Shah Advani inkha joto BJP ni ojama tei sifai rog ni bagai salkhani shaka bo Lal Krishna Advani ni achaima salno teiwi social media wa post Khalaka Union Home Minister Amit Shah aboni logiwa bodolno thansa khalaiwi toimungo bini yakomo belaino tongo BJP bodol songsa jagmani ni simino hafango faimani jorawa Advani ni yakomo rogno shika Amit Shah aboni logiwa Advani ji ni ayokolog ni bagai matani thane wo shurishan ka Home Minister Amit Shah Bureau Report bokhorok